Kuborigwa kwa rurogochia santo alibakorokana gutwara gwichirana kwebirengerera ndagokorera omuchando bwobongo kwaneke bunankuri barobokonye kurwa saba sani abayigo nabamanye bunenchire mu yokonyara koiraninse ebirengereri ebinge ebikorera abantu gutwara omuchando bwobongo aniga kwanwe kerekeri kembekeri kia Gusi mental awareness kubwatira namone kembekeri kia you rise kibono kamanyekana kia you rise babwatira nasobwa mo kwaneke bunankuru bare ngana yabo yegenkyo asenchira yokonyara koiraninse amangana arengete ebirengereri ani mukuru wa servant abo barwarokane gutwara ebirengereri ebyo nona boni gekembeki gyate birabuna uguchera no kwebirengereri nakyo gatiye binto bikero muntu gutwara oboroiro somo chando bwobongo buno tokumanyigwa asenchera yobikirana. You have your story, but your glory is here. Ekero ensengima egenda tegochengerana kurwa obosemya igoro yobochenu bwakebongo asomo chenyi ogatano nigo ekiombe gya Kisii Interdenominational bakobwaterana nebyombe binde buna you rise daraja mbili visioners volunteers Gusi mental awareness Young Women Christian Association nebyombe binde babakwariania egeikaro kyabage kurwa obosemya gochya saba sae as the Kisii County Interdenominational Fellowship Ministries. Today we are hosting Pastor Robert Burale alongside other guests, and we are focusing ourselves on mind matters. Mbaichanira omubaro monene bw'abantu babwate omuchando okebongo engane aberege kwirera abantu abange goitana goita abanchi babo bwate chinchira turanyare ko bakonya ikero mubwate chishida na ende mwasibuka gukwane ikero mubwate challenges igorero no musagirikano monene astwachire ya Kisii birinde to nyare gosemania na kumanya mange kuhusu afya yake bongo. Mental health nero ishida na tubwate in Kisii tubwate around 60% of the population naba youth naba sai maybe akonyoro bolito dibaga kukwana na abantu bayigori sabantu bekenyoro konyoro chire korosi bobe uko ani ebintu mune stress mune cyokonyora godiri na chiro chi before bakachiko uko ita ekera wachikorosi akonyara koratina obuwo asabantu basaba gusanga nabale angena barabwo ekero babwate obokongu na kuligia obokonyi asinyagitari chinga kibabwate omuchando okebongo konyara koratina obuwo koneka tokorosi na safe spaces mune twarosera abantu banyara kukwanda about them to be itochande tebinyo so that abanteka obongo omuntu oli okwana kumechandiriye bwate okonyara babaireki banyasolve. Also partner in regards to sports. We use sports to unify the community and also bring people, especially the youths, whereby we have had many cases regarding this mental health. But it is not sorted out and maybe does not have someone to talk to. It still boils down to a mental health issue because it will give someone stress. And stress is one of the issues that affect someone mentally. So we come in a way that we intertwine the services, whereby even during the counseling for reproductive health, we also talk about the mental health issues. Boiga abantu mbasimosokia abana babwate omuchando buna bwendurume okebongo nemechando yende elinde babakonyora okukonywa. Nande mwana ande nabo stress echi chikonyora chia direct n'uburwayi bwa epilepsy igora rero turega gukwanira uburwayi mental health issues kana abantu babwate michando abanyare bakwana ba reach out ase abanyagitari nabasana nasabantu bose bari bakone saba kwaro chia serikali kaunti ya Kisii kurugo sirego chia sabantu babwate omuchando okebongo nebyo mbibigenda tekurwania esegi omuchando oyo so etogo saba omoski arati na Ministry of Health banyarego utoikane akoba at the end of the day barabako control a lot of resources ona chinyagitari cy'abantu abatakere gocha chi dispensary even training capacity building. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se kaunti ya Kisii Job Maangi.